Chapter 1 A Tale of Two Birds हिंदी एक्सप्लेन्ड। अध्याय 1 दो पक्षियों की कहानी। हिंदी व्याख्या। A mother bird and her two young ones lived in a forest. The mother was killed in a storm and the young birds were separated from each other. Each found a different home. एक मादा पक्षी और उसके दो बच्चे जंगल में रहते थे। एक तूफान में मादा पक्षी की मौत हो गई और दोनों बच्चे एक दूसरे से अलग हो गए। हर एक को अलग अलग घर मिल गया। There once lived a bird and her two newborn babies in a forest. They had a nest in a tall, shady tree and there the mother bird took care of her little ones day and night. एक बार एक जंगल में एक चिड़िया और उसके दो नवजात बच्चे रहते थे। उनका एक ऊंचे, छायादार पेड़ पर घोंसला था और वहां मां चिड़िया दिन रात अपने बच्चों की देखभाल करती थी। One day, there was a big storm. There was thunder, lightning and rain, and the wind blew down many trees. The tall tree in which the birds lived also came down. A big, heavy branch hit the nest and killed the bird. Fortunately for the baby birds, the strong wind blew them away to the other side of the forest. One of them came down near a cave where a gang of robbers lived. The other landed outside the Rishi's ashram a little distance away. एक दिन बहुत बड़ा तूफान आया। गरज, बिजली और बारिश हुई और हवा ने कई पेड़ों को उड़ा दिया। वह ऊंचा पेड़ जिस पर पक्षी रहते थे, वह भी नीचे आ गिरा। एक बड़ी भारी शाखा घोंसले से टकराई और पक्षी मर गया। सौभाग्य से बच्चे पक्षी तेज हवा के कारण जंगल के दूसरी ओर उड़ गए। उनमें से एक गुफा के पास गिरा जहां लुटेरों का एक गिरोह रहता था। दूसरा थोड़ी दूर पर एक ऋषि के आश्रम के बाहर उतरा। Days passed and the baby birds became big birds. One day, the king of the country came to the forest to hunt. He saw a deer and rode after it. It ran deep into the forest followed by the king. Soon the king lost his way and didn't know where he was. He rode on for a long time till he came to the other side of the forest. Very tired by now, he got off his horse and sat down under a tree that stood near a cave. Suddenly he heard a voice cry out, "Quick! Hurry up! There's someone under the tree. Come and take his jewels and his horse. Hurry, or else he'll slip away." The king was amazed. He looked up and saw a big, brown bird on the tree under which he was sitting. He also heard faint noises issuing from the cave. He quickly got onto his horse and rode away as fast as he could. दिन बीतते गए और बच्चे पक्षी बड़े पक्षी बन गए। एक दिन देश का राजा शिकार करने के लिए जंगल में आया। उसने एक हिरण देखा और उसके पीछे दौड़ा। वह जंगल में बहुत दूर भाग गया और राजा उसका पीछा करता रहा। जल्द ही राजा अपना रास्ता भूल गया और उसे पता नहीं चला कि वह कहाँ है। वह बहुत देर तक दौड़ता रहा जब तक कि वह जंगल के दूसरी ओर नहीं पहुँच गया। अब तक बहुत थक चुका था। वह अपने घोड़े से उतर गया और एक पेड़ के नीचे बैठ गया जो एक गुफा के पास खड़ा था। अचानक उसने एक आवाज़ सुनी जो चिल्ला रही थी, "जल्दी करो, जल्दी करो, पेड़ के नीचे कोई है। आओ और उसके गहने और उसका घोड़ा ले लो। जल्दी करो, नहीं तो वह भाग जाएगा।" राजा आश्चर्यचकित था। उसने ऊपर देखा और जिस पेड़ के नीचे वह बैठा था, उस पर एक बड़ा भूरा पक्षी देखा। उसने गुफा से आने वाली हल्की आवाजें भी सुनी। वह जल्दी से अपने घोड़े पर सवार हुआ और जितनी तेजी से हो सकता था, भाग गया। The king was amazed to hear a similar voice again. He came to know the bird's true story. He met the rishi who explained the behavior of each bird. राजा को फिर से वैसी ही आवाज सुनकर आश्चर्य हुआ। उसे पक्षियों की सच्ची कहानी पता चली। वह ऋषि से मिला जिसने उसे प्रत्येक पक्षी के व्यवहार के बारे में बताया।
Soon, he came to a clearing which looked like an ashram. It was the Rishi's ashram. The king tied his horse to a tree and sat down in its shade. Suddenly he heard a gentle voice announce, "Welcome to the ashram, sir. Please go inside and rest. The Rishi will be back soon. There's some cold water in the pot. Please make yourself comfortable." The king looked up and saw a big, brown bird in the tree. He was amazed. "This one looks like the other bird outside the cave," he said to himself loudly. "You are right, sir," answered the bird. "He is my brother, but he has made friends with robbers. He now talks as they do. He doesn't talk to me anymore." Just then the Rishi entered the ashram. जल्द ही वह एक खुले मैदान में पहुंच गया जो एक आश्रम जैसा लग रहा था। ये ऋषि का आश्रम था। राजा ने अपना घोड़ा एक पेड़ से बांधा और उसकी छाया में बैठ गया। अचानक उसने एक कोमल आवाज सुनी, "आश्रम में आपका स्वागत है। महोदय, कृपया अंदर जाएं और आराम करें। ऋषि जल्द ही वापस आ जाएंगे। बर्तन में थोड़ा ठंडा पानी है। कृपया आराम करें।" राजा ने देखा और पेड़ पर एक बड़ा भूरा पक्षी देखा। वह चकित हो गया। ये गुफा के बाहर दूसरे पक्षी जैसा दिखता है, उसने खुद से ऊंची आवाज में कहा। "आप सही कह रहे हैं महोदय," पक्षी ने उत्तर दिया। "वह मेरा भाई है, लेकिन उसने लुटेरों से दोस्ती कर ली है। अब वह उनकी तरह ही बात करता है। वह अब मुझसे बात नहीं करता।" तभी ऋषि आश्रम में दाखिल हुए। "वेलकम, सर," he said to the king. "Please come inside and make yourself at home. You look tired. Rest for a while. Then you can share my food." The king told the Rishi the story of the two birds and how each had behaved so differently though they looked so alike. "The forest is full of surprises," he said. "स्वागत है, सर," उसने राजा से कहा। "कृपया अंदर आएं और अपने आप को घर जैसा महसूस करें। आप थके हुए लग रहे हैं। थोड़ी देर आराम करें, फिर आप मेरा खाना बांट सकते हैं।" राजा ने ऋषि को दो पक्षियों की कहानी सुनाई और बताया कि कैसे उनमें से प्रत्येक ने अलग अलग व्यवहार किया था, हालांकि वे एक जैसे दिखते थे। "जंगल आश्चर्यों से भरा है," उन्होंने कहा। The holy man smiled and said, "After all, one is known by the company one keeps." That bird has always heard the talk of robbers. He imitates them and talks about robbing people. This one has repeated what he has always heard. He welcomes people to the ashram. Now, come inside and rest. I'll tell you more about this place and these birds. संत ने मुस्कुराते हुए कहा, "आखिरकार कोई व्यक्ति अपनी संगति से ही जाना जाता है। उस पक्षी ने हमेशा लुटेरों की बातें सुनी हैं। वह उनकी नकल करता है और लोगों को लूटने की बातें करता है। इसने वही दोहराया है जो उसने हमेशा सुना है। वह आश्रम में लोगों का स्वागत करता है। अब अंदर आओ और आराम करो। मैं तुम्हें इस जगह और इन पक्षियों के बारे में और बताऊंगा." Students, our chapter reading is complete. Now let's do the question answers. विद्यार्थियों, हमारा अध्याय पढ़ना पूरा हो गया है। अब प्रश्न उत्तर पर आते हैं। Question 1. How did the two baby birds get separated? Answer. प्रश्न 1. दो शिशु पक्षी कैसे अलग हो गए? उत्तर. The two baby birds lived with their mother in a nest in a tall and shady tree. One day, there was a big storm with thunder, lightning and rain. A big, heavy branch hit the nest and killed the mother bird. The strong wind blew the two baby birds away to the other side of the forest and separated them from each other. दो बच्चे पक्षी अपनी माँ के साथ एक ऊंचे और छायादार पेड़ पर बने घोंसले में रहते थे। एक दिन गरज, बिजली और बारिश के साथ एक बड़ा तूफान आया। एक बड़ी, भारी शाखा घोंसले से टकराई और माँ पक्षी मर गई।
तेज हवा ने दोनों बच्चे पक्षियों को जंगल के दूसरी ओर उड़ा दिया और उन्हें एक दूसरे से अलग कर दिया। Question 2. Where did each of them find a home? Answer. One of the baby birds came down near a cave where a gang of robbers lived. The other baby bird landed outside the Rishi's ashram a little distance away. Thus, they found two different homes. प्रश्न 2. उनमें से प्रत्येक को अपना घर कहाँ मिला? उत्तर. पक्षियों में से एक बच्चा एक गुफा के पास उतरा जहाँ लुटेरों का एक गिरोह रहता था। दूसरा बच्चा पक्षी थोड़ी दूर पर एक ऋषि के आश्रम के बाहर उतरा। इस प्रकार उन्हें दो अलग अलग घर मिले। Question 3. What did the first bird say to the stranger? Answer. The first bird saw the stranger, that is, the king. He called the robbers to come quickly and rob the king of his jewels and his horse. The bird had indirectly warned the stranger of the consequences of sitting near the cave. प्रश्न 3. पहले पक्षी ने अजनबी से क्या कहा? उत्तर. पहले पक्षी ने अजनबी को देखा, यानी राजा को। उसने लुटेरों को बुलाया कि वे जल्दी से आएं और राजा के गहने और घोड़े लूट लें। पक्षी ने परोक्ष रूप से अजनबी को गुफा के पास बैठने के परिणामों के बारे में चेतावनी दी थी। Question 4. What did the second bird say to him? Answer. The second bird welcomed the king to the ashram. He requested the stranger to go inside the ashram, take some rest and make himself comfortable. He further added that the first bird was his brother, who had made friends with robbers, so he talked like them. प्रश्न 4. दूसरे पक्षी ने उससे क्या कहा? उत्तर. दूसरे पक्षी ने राजा का आश्रम में स्वागत किया। उसने अजनबी से अनुरोध किया कि वह आश्रम के अंदर जाए, थोड़ा आराम करे और खुद को सहज महसूस करे। उसने आगे कहा कि पहला पक्षी उसका भाई था जिसने लुटेरों से दोस्ती कर ली थी, इसलिए वह उनकी तरह बात करता था। Question 5. How did the rishi explain the different ways in which the birds behaved? Answer. The king was surprised about the difference in behavior between the two birds. The rishi explained that the first bird imitated the same words that he heard from the robbers, whereas the second bird repeated the words that he had always heard at the ashram. This implies that the difference in ways of behavior between the two birds was the result of the company in which they lived. प्रश्न 5. ऋषि ने पक्षियों के व्यवहार के विभिन्न तरीकों को कैसे समझाया? उत्तर. राजा को दोनों पक्षियों के व्यवहार में अंतर देखकर आश्चर्य हुआ। ऋषि ने समझाया कि पहला पक्षी वही शब्द दोहराता है जो उसने लुटेरों से सुने थे, जबकि दूसरा पक्षी वही शब्द दोहराता है जो उसने आश्रम में हमेशा सुने थे। इसका मतलब है कि दोनों पक्षियों के व्यवहार में अंतर उस संगति का नतीजा था जिसमें वे रहते थे। Question 6. Which one of the following sums up the story best? First, a bird in hand is worth two in the bush. Second, one is known by the company one keeps. Third, a friend in need is a friend indeed. Answer is second, one is known by the company one keeps. प्रश्न 6. निम्नलिखित में से कौन सा कथन कहानी का सबसे अच्छा सारांश है? पहला, हाथ में एक पक्षी जंगल में दो पक्षियों से बेहतर है। दूसरा, एक व्यक्ति अपनी संगति से जाना जाता है। तीसरा, मुसीबत में दोस्त ही सच्चा दोस्त होता है। उत्तर दूसरा है, एक व्यक्ति अपनी संगति से जाना जाता है। Friends, our chapter is complete. We have read this chapter and also did all the question answer from the chapter. If you like the video, kindly like it and share it with your friends. In case you have not subscribed to my channel, kindly subscribe it and press the bell icon so that new video notifications could reach you. We will meet in the next video. Till then, take care and respect your elders. I am NCERT professor. Thank you for watching the video. दोस्तों, हमारा चैप्टर पूरा हो गया है।
हमने इस चैप्टर को पढ़ लिया है और चैप्टर के सभी प्रश्न उत्तर भी कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो कृपया इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नए वीडियो की सूचना आप तक पहुंच सके। हम अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखें और अपने बड़ों का सम्मान करें। मैं NCERT प्रोफेसर हूँ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।